Nah, oke teman-teman ya, yang mungkin belum tahu ya pohon binahong kayak apa. Nah, teman-teman bisa ikuti saya mau kasih lihat kayak apa tutorial cara mengobati burung yang sakit, teman-teman. Nah, jadi sebelum ikuti tutorial saya, jangan lupa subscribe, like, komen, dan juga share. Jadi ini pohonnya seperti ini. Nah, buat teman-teman yang mungkin tahu ya pohon binahong kayak apa, nah ini kayak gini nih. Jadi ini sekedar tip ya, jadi pengalaman saya untuk mengobati burung merpati. Ini juga bisa pakai ini, teman-teman. Nih, pohonnya kayak ini, merambat, buahnya atau bijinya kayak gini nih. Bijinya kayak gini nih. Ini kalau dipecah ini merah kayak pakai pewarna ya, tapi ini alami, benar-benar alami, nggak pakai pewarna buatan ya. Oke, kita lanjut ke cara pengobatannya ya, teman-teman. Saya petik sedikit aja ini buat sampel ya, buat contoh aja. Nanti sambung lagi di depan rumah saya. Oke teman-teman ya, jadi di video kali ini saya mau praktekin ya. Jadi buat teman-teman ya yang punya burung merpati sakit atau ngorok ya teman-teman. Jadi ini saya punya tips buat ngobatin burung yang ngorok, teman-teman. Jadi kalau misalnya teman-teman punya burung ngorok atau istilah di sini itu apa ya, cekrek ya, itu teman-teman nggak usah panik ya. Mungkin kalau buat teman-teman yang bisa beli juga ada sih sebenarnya, tapi kalau saya sendiri ini bisa pakai sederhana sekali ya teman-teman. Jadi saya biasa pakai buah binahong ya, istilah di sini binahong. Nah, ini buahnya seperti ini. Tadi teman-teman juga lihat ya, saya memetiknya di depan rumah. Nah, ini daunnya seperti ini. Nah, untuk buahnya sendiri ini emang ada warnanya, teman-teman nih. Kalau masih butiran ini memang warnanya hitam, tapi kalau dipecahin ya ini jadi berwarna nih. Mungkin teman-teman kalau misalnya nggak ngerti atau mungkin baru lihat heran ya, karena ini buahnya emang warna kayak angkat ya, atau pewarna roti ya, mirip banget ini. Tapi ini kayak manfaat, teman-teman. Jadi bisa untuk mengobati burung yang sakit, bisa untuk mengobati burung yang kurang selera makan, teman-teman. Nah, saya memang biasa menggunakan seperti ini, pakai ramuan herbal atau mungkin cara herbal ya. Kalau saya, teman-teman ya, tadi udah ini ya dikasih buah binahong ya. Jadi buat teman-teman ya bisa mempraktekannya di rumah. Kalau mungkin teman-teman bingung kayak apa sih pohon binahong ya, teman-teman bisa tanya, atau mungkin di tetangga teman-teman ada yang nanam lah, itu bisa tanya-tanya ke orang yang lebih tahu lah. Nah, ini buat teman-teman juga yang punya player kesayangan ya, buah binahong juga sangat bermanfaat ya, karena ini pertolongan pertama atau mungkin cara herbal yang sangat efektif, teman-teman. Saya udah praktekkan berapa burung yang pernah sakit batuk atau cekrek ya, saya pakai buah binahong ini. Jadi teman-teman bisa mempraktekannya di rumah ya. Jadi terima kasih ya, ini yang mungkin baru gabung ya, jangan lupa subscribe, like, komen, dan juga share ya, karena ini channel baru ya. Jadi mohon dukungannya buat teman-teman senior ya, jangan lupa mohon supportnya ya, karena mungkin saya masih belajar ya buat teman-teman di luar sana yang udah punya subscriber banyak lah ya. Mohon dukungannya, terima kasih. Salam pencinta burung merpati, wassalam.